merdeka. Gerasi camat. Gerasi Mako Widana, ya. Ka peugah keu langsung pusaka. Tapi kecamatan, eh. Ya, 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 ya. Oh, dalam jih na jih, dalam lobi ya. Nah. Assalamualaikum. Oh, kantor PK. Hah? Nyan sanggar kesenian. Oh, PK apa dia tu? PK itu polsek kan, karena gedung tu. Kan berkat ini. Tanyoe Pak Amri, na gedung pertemuan lom. Inan. Gedung pertemuan. Mantong gesot. Kiban? Yang betul pertemuan ni deh. Terminal apa? Nyan kamoe tinggai. Oh, tinggai. Kamoe harus di lamar no. Hana, nyoe kamoe tinggai no. Nyoe tamong. Tamong di mana dia? Ah, sini tamong. Tamong mana, Pak? Jalan. Mana? Ah, yang paling batu, Bang. Nyoe memang kan, nyang peugah mungkin dari masa maya ulôn juga maya ulôn mantong. Inoe dana rumoh, rumoh dinas kat noe. Kantor nyang blah noe. Oh, jadi tak peugah nyang moho. Dia ureueng kebetulan kerja kantor camat, Pak. Kamoe inoe siat, berhubung kamoe inoe ilam lom. Kunci kantor camat pi kamoe man, berarti kan kamoe jaga kantor camat. Kamoe kunci kamoe.